Foloo foloo, m be kuwo ye lameŋ na, wo leŋ tilawati aya zikril hakim. Lakin khalal ma akhtarna. Naam. Tilawati aya zikril hakim, Quran, m be bundaa la Quran karaŋo la, meŋ be wo karaŋ na wo le mu Umaru Gassama. Niŋ wo bota jee, nubdhatun mukhtasara an juhudi imam. Kumandi komeŋ ka a sutiyaa doroŋ na seekoo la kuwolu mennu ye a loŋ ko a ye ke, ka a sutiyaa doroŋ, baawo nte wo la ɲiŋ siyo to. Meŋ bi naa domandiŋ foloo to, wo le mu Sheikh Khalifa Danfa, meŋ be Muluba karoo la Naɲominko. Wa ba'da dhalika sataliha kalimatu Sheikh Fakim Ceesay, hafidhahullahu ta'ala. A be diyaamu la meŋ na dawrul ulama fi islahil mujtama. Lonnoo dulaa ka jamaa dadaa. A la diyaamoo ɲiŋ be tiliŋ Sheikh Fakim Ceesay. Niŋ m bota wo la, m bi naa kalimatu hudur. Mennu ye a loŋ ko i maabeeta bii, ŋa moo soto jee, mennu ye a loŋ ko i be kuma dantaŋ fo la jaŋ, hani a tara ko kumoo ɲiŋ te jamfa la. Inshallah, niŋ wo bota jee, yaati dawru anashid. Suukuwolu bi naa le, mennu ye a loŋ ko suukulaalaalu ye i parendi, Saida Mabinta, aniŋ i la tiimoo moolu, mennu ye a loŋ ko fuhuloolu la, denkil, suukulaalaalu la, inshallah, i bi naa la le, i ye jamaa, yuthifunana indahum min anashid, inshallah tabaraka wa taala. Niŋ wo bota jee, m bi naa Sheikh Imam hafidhahullahu taala, m be kalima dii la ate faŋo la le, a ye tentiroo murundi jamaa kaŋ, wo koolaa n si naa certificate-o dii n na Sheikhoo la. Inshallah, ala hamish hadhihi al munasaba, m be ɲiŋ munasaba ɲiŋ kono, m be n na baarimusu kende doo fanaŋ award la, inshallah, m be jaiza dii la meŋ keta Hawa Silla ti, inshallah tabaraka wa taala. Ɲiŋ ne mu programme ti, saayiŋ n si duŋ programme kono bi idhnillahi tabaraka wa taala. M be taaliboo komandi la meŋ keta Sheikh Umar Gassama ti, liyatlu alayna ma tayassara lahu min al-Qur'an. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. Hasbuk. Barakallahu fik. Baraka baake karaŋ diimaa la, Alamaa Ala ye a sabatindi sondomoo kono. M be sawuŋ na n na Nukta fulanjaŋo to, wo le mu نبذة مختصرة عن الجهود الدعوية للإمام حفظه الله. Kumandiŋ fo Sheikh Imam la katakuwolu to mennu ye a loŋ ke daawa la aniŋ karandiroo, meŋ bi naa wo yitandi la, wo lemu Sheikh Khalifa Danfa, يتفضل مشكورا مأجورا في حدود 10 دقائق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. N be Mansa Tallaa tentu la, Mansa baa, Mansa xallankewo, miŋ keta Mansa ŋanaa ti, a ye n bendi ɲiŋ luŋo fee ka naa ka kuma fo moo la kuwo to, miŋ na salijii mutoo siyaata ntolu la kuranjiyo ti. A be koleyaa la baake puru ntolu ŋa wo fo noo a bee ye tembe. N maŋ a londoo soto, n maŋ a kaŋo moyi, n maŋ a siyo soto, n maŋ a nenkoyoo fanaŋ soto. Miŋ be a tinna ntolu be Imam Abdallahi Fati la hayaatoo fo la, haasatan miŋ be dendiŋ a la katakuwo la, a ye miŋ ke daawa ti ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. N be Ala daani la, miŋ fo la a dooyaata, a siyaata, a si fo ate Ala kamma. Minnu fanaŋ be a moyi la, i si a moyi ate Ala kamma. Puru ɲiŋ kamma ko imaamu nteŋ, ntolu maabeelaalu aniŋ minnu be kumakaŋo moyi la, i si feŋ karaŋ jee, i ye a dundi i la baluwo kono wo ɲaama. Ŋa a loŋ niŋ sababu be ɲiŋ beŋo la, wo sababoo ti. Puru ɲiŋ kamma ko moolu fembaa minnu be daawa fiiloo kono, i seeyaa ka noo imaamu niŋ a ɲoŋolu la. Biriŋ sabaroo to, aniŋ londi ɲiniŋo la bataa to, aniŋ jalayiroo bee la ka bo moo koteŋolu bulu. Laata ɲiŋ na ko, imaamu ye miŋ karaŋ, a koyita a la le a karaŋ feŋo. A maŋ naa daŋ a la koyoo a la, bari a laata a la le fanaŋ ko wo le mu tooɲaa ti. Mandinkoolu ka a fo, i ko niŋ turoo miŋ ye a tinna i ye fulaŋolu daŋ, niŋ i ye wo turoo kuntu, niŋ i niŋ i maŋ kaaɲaŋ, i ka janfa i ti le. Imam Abdallahi Fati dammaa maŋ ke karannaa ti Gambiya, bari niŋ n be karannaalu fo la, ite lonnaalu fo la, i ye Imam Abdallahi Fati tu kooma. N be generationo miŋ kono bii, moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne, minnu ye a loŋ ko niŋ n naata kayitoo la karoo la, karaŋo la karoo la, i ye darajaatoolu minnu soto ɲiŋ jaamiyaatoolu to, imaamu la karaŋo maŋ futa wolu doolu to, niŋ n futata doctoral la. Bari Ala naata miŋ fanaŋ dii ate la, a ye fasaaha soto, Ala ye a mantaa beŋ. Wo karannaalu dakaatiiroo doolu fanaŋ taa maŋ futa wo dinkiraa to. Woto feŋ ne ye wo saabu. N lafita domandiŋo miŋ koyindi la wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko n be laariŋ ɲiŋ na ko imam a ye ikhlaasoo soto le a be miŋ ke kaŋ. Niŋ a maŋ ikhlaasoo soto, kumakaŋolu minnu ka ke a kaŋ jalayiroolu to, kumakaŋolu minnu ka ke a kaŋ nendiroolu to, tennuŋ a si a fo ko n na dimbaayaa, i te ɲiŋ muta la n fee. Bari n laata ɲiŋ na ko, imam be laariŋ a karaŋ feŋo la ɲaamiŋ, a la dimbaayaa fanaŋ ye a muta a fee wo le ɲaama. Biriŋ baamaaɲoolu niŋ baarimusoolu miŋ be a bulu suwolu kono, aniŋ dinkewolu miŋ bee be jee, n buka moo moyi miŋ ka finti, miŋ ka a fo moo kaari le n faamaa neŋ, moo kaari le n bariŋ neŋ, moo kaari le n kee neŋ, M be n joo la a maarii to social media le. Woto Imam, abaraka. Baadiŋolu, a si ke n te feŋ fo noo la Imam la taarikoo to karaŋo la karoo la. Bari a la too foo la fintoo ɲiŋ bankoo kaŋ, wo sotota State House le. Biriŋ tumoo miŋ na a keta moo doolu ye jaakaloo ti, i ko President Yahya Jammeh 1995, wo le ye jaameŋo loo State House. State House miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke misilimoolu dammaa le taa mu jee ti, bari a ye jaameŋo loo jee, i naata Imam Fati taa ka a ke alimaamoo ti jee. M be a fo la ko Yahya Jammeh kuu le ke miŋ ɲanta ke la. Bari tubaaboolu miŋ ye m mara, niŋ m muruta taarikoo to, jumaa le ye a loŋ ko coojoo le foloo loota wo dinkiraa to? Moo jelu le be jaŋ miŋ ye wo loŋ? Coojoo le foloo loota wo dinkiraa to. Anglicans and Catholics, Anglican Church, wo le foloo loota n na State House. Bari moo foloo miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo la peresidaŋo ti, Sir Dawda Kairaba Jawara, Alamaa Ala si neemoo ke a ye, a ka finti State House le, niŋ jumoolu siita, a ka a sali King Fahd Mosque. Sali waati koteŋolu i ka wolu sali daameŋ to, fo i ka a sali kiliŋ kiliŋ neŋ, fo i ka a sali jamaa le to, wo koyindi noo la. Ɲiŋ doŋ naata a fo ko n si saloo ke misiroo kono, jaameŋo kono, State House, a ye a tara m maŋ finti banta. Woto wo mu kuu kende baa le ti. Wo ye a yitandi ko a ye kumakaŋ foolaa doolu la kumakaŋolu faniyandi ko Gambia mu secular state le ti, a nene maŋ soto, anduŋ a nene te soto la. Niŋ i ka miŋ neenee a la, i si a loŋ ko a maŋ soto, anduŋ a nene te soto la. King Fahd Mosque, Banjuliyanoolu la football center le mu nuŋ jee ti, taarikoo ye miŋ yitandi. Bari biriŋ Sir Dawda ye ɲiniroo ke Saudi government bulu, i ye Banjulu juubee, i taata i ye jaameŋo loo football fiiloo le to. Woto wo ye a yitandi ko misilimeyaa le jarata misilimoolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ puru ka misiroo londi football dinkiraa to. Bari saayiŋ ka naa je, niŋ ɲiniroolu be ke la dinkiraalu to, saatee kutoolu minnu sotota, i ka feŋ dantaŋ ne fo, i ye ɲina feŋ kummaa doolu la. Niŋ m be a juubee la, n na saatee kutoolu miŋ be Kombo, hani a tara wo te n na kacaa kono, i jamaa maŋ baadeekoo soto. I jamaa maŋ salikeeraa soto. Bari i jamaa fanaŋ ka hame miŋ na, marisee niŋ football fiiloo niŋ karambuŋolu. Woto, Gambia mu misilime bankoo le ti, ka kumaasi kabiriŋ colonization maŋ naa jaŋ, fo i ye n colonize, fo ŋa n faŋo soto, misilimoolu niŋ kaafiroolu le tarata nuŋ jaŋ. Christianity mu luntaŋo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a sii ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le mu colonization ti. Wo le ye a tinna Banjul Muslim Elders 1905, i keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i futata governor la puru ka ɲiniroo ke a bulu kuu la, ko itolu la misilimeyaa la kiitiye doolu be jee, i te a dii noo la governor la miŋ maŋ ke misilimoo ti, puru governor si wo dii itolu misilimoolu la, i ye wo ke i faŋo ye. 1905 aniŋ ɲinaŋ teema, 118 to 19 years. Wo niŋ n na bankoo la independence teema sanji 16 wo le dunta jee. Woto misilimeyaa le baluuta ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh naata a ye Imam Abdallah Fati ke alimaamoo ti State House. Moolu starta ka a loŋ jumaa le mu ɲiŋ Abdallah Fati ti. A be wo la katakuwolu kono, a tarata kafoo kono jaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le kumandi ko Africa Muslim Agency. I la daawa tiimoolu kono, minnu ye a loŋ ko i ka rihla daawiya ke, Imam mu ɲaatonkoo le ti wolu kono, i ko miniti 5 le tuta n ye jee n si a tariyandi. Imam keta moo ti fanaŋ, Supreme Islamic Council, biriŋ Sheikh Muhammad Al Amin Touré naata semboo to, Ate maŋ tara executive-olu kono moo 11 miŋ kartee ka fayi i ye. Bari i ye ate le tomboŋ i la committee kono ka a fo ko ate le mu mufti ti wo temboo, ate le mu head of dawa ti. Hani kabii wo palaasoo be ate le bulu, lajnatu dawa fil majlis al islami al a'la. Wo Imam Abdallahi Fati, a la programoolu minnu ka finti banta moolu fembaa ye minnu loŋ, wo le mu a la Qur'aana tafsiiroo ti, a ka miŋ ke radio to aniŋ televisionoolu to, bankoo moolu ye a je ko wo tafsiiroo a keta moolu fembaa ye karambuŋo ti. Wo niŋ a ka maabee jumoolu minnu to ka khutubalu ke jee, khutubalu ka finti, ɲinnu bee mu a la katakuwolu le ti. A maŋ foɲondi waati soto Ala la dookuwo kamma. Ko n na muqaddimul barnamij ye a fo ɲaamiŋ, a be karandiroo la, hani kabii a be karandiroo la, Umar bun Khattab. A la karandiroo wo to, a maŋ a la State House imaamuyaa tiɲaa, State House imaamuyaa fanaŋ maŋ a la karandiroo tiɲaa wo dinkiraa to. Wo to baadiŋ taaliboolu, imaamu mu moo le ti moo seeyaa ka miŋ na. Ŋa a kalamuta ko a ye jaduwaloo le soto a faŋo ye, puru ɲiŋ kamma ko a kana duŋ doolu kasidaa, a kana laahidoo dii doolu la a ye a fail. A be Supreme Islamic Council la wo palaasoo to, a buka a la radio programme tiɲaa, a buka a la television programme tiɲaa, a buka a la muhadaraatoolu tiɲaa, a buka a la kafila da'wiya tiɲaa. Anduŋ miŋ kummaayaata a bee ti, wo le mu islaahoo ti. Minnu buka fo santo. Ntolu miŋ mu dindiŋo ti jaŋ, m be diyaamu kaŋ ali ye. M be kafoo kono i ka miŋ kumandi ko Muassasatul Madina. I ye furuwoo soto miŋ ye a loŋ ko wo le mu Islahu Zatul Bayn. Imaamu mu alifaalu kono kiliŋ ne ti wo dinkiraa to. Waatoo doolu, i ka futa dinkiraa doolu to fitinoo ka tara jee, i ka a muta ko ite faŋo te finti kuu la. Bari a ka sii ka sabarindiroo ke fo suutoo talaŋ kiliŋ, talaŋ fula, ŋa luŋ jee Sancaba. N tarata jee suutoo talaŋ kiliŋ ne, n janjanta jee kacaa la. Wolu ɲoŋ jeli jeli le be ɲiŋ bankoo kaŋ, Imam Abdallahi Fati be daamiŋ to dedaaroo la. Woto moo wo moo ye a je ko alimaamoolu niŋ diina lonnaalu lem fitina moolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye feŋ ne fo, m be a fo la i ye ko kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Niŋ i ye a je n na mansakundaalu ka i laa i ka siinoo, n na bankoo be tenkundiŋ, Ala la mantaa beŋo to, a maŋ ke poliisoolu niŋ soojaroolu le ti. Ɲiŋ daawalaalu le mu, wolu le ka moolu la sondomoolu murundi Ala kaŋ. Imam Abdallahi Fati mu kiliŋ ne ti wolu kono. Woto ntolu bii dindiŋolu, ali ŋa ɲinnu taa ŋa i ke n na kuduwa ti. Ŋa i yaakee la, daajikoo la karoo la, sabaroo la karoo la, londi ɲiniŋo la karoo la, aniŋ n ka ka jutu doo kotennu la. Niŋ i be moo fula teemoo dedaa la, a ye a tara i jututa wolu la le, i te i teemoo dedaa la nuŋ. Imaamu ɲolu buka jutu moo la. Bari i buka moo fanaŋ londi Ala palaasoo to. Woto ɲiŋ dulaa fuloo bee, a mu ntolu dindiŋolu ye karaŋ dinkiraa le ti. Imaamu la katakuwo ɲiŋ bankoo kaŋ 2003, m maŋ a fo ko miŋ be jaŋ miŋ siyaata wo ti, bari feŋ baa be jaŋ to, wolu maŋ wo kalamuta, a keta doolu ye taarikoo le ti. Biriŋ Yahya Jammeh ko hijaaboo te duŋ na karambuŋolu to jaŋ. Wo hijaabu kuwo, minnu ka a fo imam nene maŋ diyaamu Yahya Jammeh be jaŋ waatoo miŋ na, itolu le biriŋ Mister President be fo la. Wo Mister President kaseetoo, a be keeriŋ hani kabii. Musoolu la sunnato taa miŋ, minnu ko diinanteŋ, i ko biriŋ Yahya Jammeh be a ke la luwaa ti, moo maŋ a fo. Imam Fati keta moo ti miŋ ye a fo. A kaseetoolu be keeriŋ, a videolu be keeriŋ. Ŋa a fo doo ye, n ko i ye ko, niŋ i ka Radio Gambia le nooma, ali muru Lamin Jackson Njie la programoolu kaŋ. Ka a fo ko Musu Keebaa miŋ nene ye a buloo duŋ a daa koto, ka a fo i ye ko ite ɲoŋ wuloo te jaŋ. A ye a fo Radio Gambia. Wo niŋ a ɲoŋ jamaa jamaa. Ntolu te a bee fo noo la. Bari n si miŋ fo, jamaa baa kono domandiŋ, ko ŋa n na kumoo kumaasi miŋ na, miŋ na salijii mutoo siyaata ite la kuuraŋ jiyo ti, i te wo la diinoo fo noo la. Woto feŋ te ntolu niŋ imam teema, imam le la juloo be Gambiyanoolu la. Lonnaalu la juloolu le be Gambiyanoolu la. Bari Gambiyanoolu, ntolu la julu te n na lonnaalu la. Moo wo moo ye londoo soto ɲiŋ bankoo le kaŋ, Gambiya, diina londoo, a koyita n na ko i maŋ i buloo jayi i la londoo kaŋ. I ye i la londoo fintindi le. Kiilaa la hadiisoo miŋ naata wo to, sallallahu alayhi wa sallam, ka karafee bula lonnaalu le, i ye i baŋ ka miŋ fo, Gambiya lonnaalu tankanata wo la. Bari ntolu miŋ be i nooma, ntolu si n hakiloo tu, n be a fo la Ala ye luŋo miŋ na, i be a fo la n ye waatoo miŋ na, wo taayimoo ŋa a muta ko i be feeyaa le la. Alamaa Ala si n tanka wo la. Woto, n si daŋ jaŋ, niŋ ŋa miŋ fo a kendemaa, wo bota Ala le bulu, bari niŋ ŋa feŋo miŋ fanaŋ fo a jawumaa, wo mu n na nenkoyibaliyaa niŋ londi sotobaliyaa niŋ dindiŋyaa le ti. Alamaa Ala si wo ke n ɲe junube kafaroo ti. Ɲiŋ alifaalu, Alamaa Ala si i mee ɲiŋ bankoo ɲaa kaŋ. Itolu le mu annabiyomoolu jooseeyilaalu ti. Niŋ miŋ ye i neŋ, a loŋ ko i ka Ala le neŋ aniŋ a la kiilaa. Moo wo moo lafita kototaa la, i be ɲiŋ lonnaalu le buuɲaa la, Ala ye i kototandi. Kaatu Ala ye lonnaalu niŋ Ala ɲaasilannaalu, a ye wolu le ke moolu ti minnu kototaata. Alamaa Ala ye n niŋ i bee ke wo kototaa moolu ti. Alamaa Ala si n na bankoo tanka, ɲiŋ alifaalu, Alamaa Ala si i mee ɲaa kaŋ, Alamaa Ala si n niŋ i mee ɲoo fee, ŋa feŋ kara i bulu, miŋ ye a loŋ ko ntolu fanaŋ si n na dimbaayaalu kuluu niŋ wo la, n si n nafaa la duniyaa aniŋ laahira, kiilaa si ke n bee jaati ti a la arijanoo kono. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A baraka baake, Sheikh Khalifa, kumoo benta, komeŋ ŋa a fo nuŋ ɲaameŋ, dati waatoo, hani n fani keta jaŋ na, a te baŋ na fo la. N si meŋ diŋo lafaa noo i la bankewo ɲiŋ kaŋ, wo lemu n na Sheikhul Imam, indahu uluwul himma. A la himma ɲiŋ, a la hamoo ɲiŋ, wo kototaata baake le. Niŋ i niŋ a siita, i niŋ a kacaata, i ka wo jamaa le je. A be hameriŋ meŋ na, a warata baake le misilimeyaa ye, aniŋ misilimeyaa karannaalu ye. Aduŋ ala mustawal usra, a la family faŋo to, niŋ i futata a la buŋo kono, i ye a niŋ a la dimbaayaa je, i ka a mara ka sanawolu le. Because wo bee mu kuluuloo la siloo doo le ti. Ala ye imam so wo la le. Niŋ soobeeyaa naata, soobeeyaa naata. Bari diŋolu, dimbaa bee be haaɲi a la. Haaɲi ɲaa a maŋ ke ɲaaduŋ haaɲi ti. Fanaŋ mu kuluuloo kono siloo doo ti, imam Ala ye wo dii a la. Moo taa i be wo je la jee. Ikhlas, komeŋ ɲiŋ bota a fo la jaŋ, Seex Kabiru, Seex Khalifa. Hadamadiŋo niŋ a foota wo la a banta. A ye meŋ ke, a te labaŋ na. Niŋ a bataata a be, bari bataa kuu jele laata, ntolu meŋ kundiŋo faŋo mu a la taaliboo ti, n ka fiti, yudunana, i ka n batandi, n ka fiti. Bari niŋ i naata siita, a ka muna kuu te keeriŋ. Wallahi. Haa, i ka ɲiŋ meŋ fo ma, ka n fiti, kalla. A ko Ala kamma, Ala Taala la diinoo, meŋ feŋ naata a fo la le, feŋ feŋ ye soto jee, n ŋa wo taa le. Wo le mu, a ye ikhlaasoo soto. Bari niŋ wo nte, niŋ i bataata, i ka i foɲo le. Bari Seex Imam, Ala jara le. Kuu koteŋ, a sabat. Because niŋ i maŋ ikhlaas soto, i te sabat. Meŋ ka a be wo kaŋ, la yakhaf fi dhalika lawmata la'im. A duuta ɲaa wo ɲaa, kuu jele laata a kaŋ, mawaqifu sa'ba jiddan. Ite wo la, m be ŋa wo kalamata jaŋ. Ka bo naŋ jaŋ 2003, kuwolu meŋ keta jaŋ, mawqifo meŋ ko sa'b. Moo meŋ be loo la ye wo kuwo ɲiŋ ɲaato kuntuŋ, wo te ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko jaban, meŋ mu janniŋ n ka futa wo faŋo, janniŋ a ka futa kutuboo ɲiŋ to. Biriŋ Saint Teresa's ye a fo ko moo te hijaaboo duŋ na, examoo, niŋ i examoo la, i te hijaaboo duŋ na. A wo kuwo tara je luŋ meŋ na, aniŋ moolu be siloo kaŋ, wolu taata la, ate le continuer a bulata wo kuwo nooma fo ka president call. Ka diyaamu fo ye duŋ na examoo le kaŋ i niŋ i la hijaaboo la. Kuu koolaa diyaamoo naata finti. Maybe moo doolu le president tulu woto ye kuwo dundi a to meŋ ye a loŋ ko a te keeriŋ, a diyaamuta. Seekoo ye a kata ɲaa wo ɲaa, a maŋ a, bari a naata finti a ye kutuba, kutuba meŋ ye a loŋ ko a keta haasim le ti. Biriŋ wo bota a la a banta. Wo le mawaaqifoolu, moo meŋ be wo taa la a maŋ siyaa. Bari a tambita jee le. Shajaa, wo le fatiyaa. Wo maŋ moo kuntu. Hatta al-aawina al-akhiira, kuwo meŋ be kaama kaŋ. Shajaa, niŋ fatiyaa nte. Aniŋ lonnaa moolu be siyaariŋ jaŋ ne. Bari alladhi yaqul. Moolu ye kuma jamaa fo a ma. Kunuŋ moolu ye kuma jamaa fo a ma. Doolu ye a neŋ, doolu ka a talifi ka kuma nooroŋolu fo a ma. Bii, nte kundiŋ ŋa moo seedeyaa, i ka ɲa ko kunuŋ ŋa ɲiŋ je ɲaama, aniŋ bii ŋa ɲaama, i maŋ kiliŋ. Doolu faŋo be a loŋ ko alifaalu le mu ti mansakundaa kono. I ye a apologize, muruta a kaŋ, i ye hakkoo yanfoo ɲini a bulu. Ko itelu ye meŋ ke, i be mistake le kono. Bari ate maŋ kamfaa wolu kamma. Hani ko meŋ be a ke kaŋ, a maŋ a bondi a noo to, a maŋ a yelemandi, bari a ye a loŋ ko Ala Taala kamma meŋ wulita, kuwo meŋ wulita, a ka tu le. Komi i ye a fo nuŋ Malik rahimahullahu taala, indama allafa al-Muwatta. Kabiriŋ a lafita Muwatta safee la, i ko Muwatta jamaa le be ke la, a ko ma kana lillahi baqiya. Meŋ wulita Ala kamma, wo ka tu le. Muwatta le siyaata ɲaa, meŋ wulita Ala kamma, wo le be tu la. Bii Muwatta Malik naata bo Muwatta jumaa, i ka meŋ moyi. A be wo le ɲaama, baara wo baara, a wulita Ala kamma, sayabqa. Inshallah. Ala maa be so siimaa. A be as-sabru ala al-adha. N tambita a la. Wal wa'i wa ma waqi. A ye waayoo soto le. A ye a loŋ muŋ ne be waaqi o kono. Niŋ a ka taa kuu jamaa moyi, ka kuu jamaa, hani meŋ maŋ ke bukoo faŋ kono, meŋ be safeeriŋ bukoo kono. Ka kuu jamaa moyi a bulu. A ko waaqi. Gambia waaqi wo le mu ba, alamoo la waaqi wo le mu ba, huwa ala diraya. Sala niŋ maarii, hada silahun fattak, silahun yani li da'i. Da'i wo la baa le wo ti pour ka a loŋ ko waaqi wo muŋ ne be jee. Yatatallabu ta'amul ma al waqi. A ye wo kalamuta le. Ala maa ali nafi siimaa la. Ɲiŋ ne mu domandiŋo na selu simaŋ lafaa noo se damfaa la bankee ɲiŋ maa ɲiŋ kaŋ. Walla i si hekkato niŋ kuma fota jee meŋ maŋ beŋ, wo mu hakkiloo daŋolu to. Saayiŋ ŋa a fo nuŋ Sheikh Fa Keba bi naa a la muhadara la, bari bituŋ taa pour ka moolu fenke domandiŋ, n be anashidoo tambindi la. Juz'un min al anashid, n si naa muhadara anashidoo taŋ. Ŋa sali, saloo si le, sali koolaa n si naa muru, nasta'nifu al barnamij ba'da, inshallah. Ala baraka. Fihr bin Malik, the prophet is so special. Bin Nadr bin Kinana bin Kuzayma bin Mudrik bin Ilyas bin Mudhir bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Ya Muhammad, ya Rasulallah. Ya Muhammad, ya Habiballah. Ya Muhammad, ya Nabiyallah. Ya Muhammad, khayra khalqillah. Ya Muhammad, ya Rasulallah. Ya Muhammad, ya Habiballah. Ya Muhammad, ya Nabiyallah. Ya Muhammad, khayra khalqillah. He's Hashimi from Hashim. He's Makki from Makkah. is crazy from the Quraysh clan. He is sent